Pamiarsa, nénten wantah ngulengang majeng anak sekolah saking PAUD kantos SMA, balita miwah krama sané mobot, rauh mangkin Badan Gizi Nasional taler ngulengang majeng krama tunawisma mangda sida miolihang program Makan Bergizi Gratis, MBG. Indik inucap kawedarang Wakil Regional Badan Gizi Nasional Kabupaten Buleleng Ngurah Krisna, dané maosang, anutin pawarak Kepala Badan Gizi Nasional, soroh krama sakadi tunawisma, gegendong, taler pacang nerima program MBG. Sesuai dengan perintah Kabadan, Wakabadan, bahwa masyarakat terlantar ataupun saat ini gepeng pun menjadi target kami. Di mana ketika kami di lapangan selaku KSPPG mampu untuk nantinya mengklaster daripada sebaran dari gepeng tersebut ataupun masyarakat terlantar, mampu untuk nantinya memberikan perhatian lebih. Bahkan nanti kami bisa memberikan jadwal bahwa setiap harinya masyarakat kita ataupun masyarakat yang belum beruntung ini mampu untuk merasakan pemenuhan gizi setiap harinya. Kawewehin, program inucap madué tetujon antuk mastikayang samian baga kramané rumasuk sané kelompok rentan sida molihang gizi sané becik. Pamekas ring Kabupaten Buleleng, ancengnyane pacang kasiagayang 68 SPPG sane weda ring sia kecamatan, kantos mangkin wenten 23 SPPG sane sampun mamargi. Tetiga SPPG sampun 100% tinas tur sayaga mamargi, raris sane lianan kantun kasiagayang. Yasar Yuli, Bali TV.